मेघालय में हो और शिलोंग के आसपास हो और बारिश का आनंद ना ले पाए तो क्या शिलोंग आया? तो हम लोग बारिश का आनंद लेते लेते ही हमारा अपना पैदल यात्रा का ये जो मूवमेंट का आनंद हम लोग ले रहे हैं। पीछे भी बहुत सारे लोग हैं। तो मैं तो बारिश में भीगना चाहता था, लेकिन मोबाइल साथ नहीं देगा, मोबाइल भीगने से प्रॉब्लम होगा। So thank you, बारिश से जो शिलोंग में स्वागत किया, ये मैं समझता हूँ कि भगवान का आशीर्वाद है और ये गॉड का ग्रेस है। So enjoy, we everybody enjoy the rain of Shillong. It's not a rain, yeah, it's drizzling. बारिश तो और भी ज्यादा होना चाहिए, just drizzling. Thank you. Hi. We almost to reach Shillong after few hours. It is just approximately 10 to 15 kilometer far away from main Shillong. So, hi everybody, and those who are coming to help and coming to encourage, thank you. Thank you for your support and giving me an honor. Hambai. So, tabuk chwng himlai tongo. Ungklogo baksa twrwk twrwk ready wnglai tongo. Oroni je natural tei oroni je climate naidi, see the climate of Meghalaya is changing in a moment. It's fabulous. It's different kind of experience. So climate is changing in a minute. So, bahai Bilko, Advocate Bilko. Akhil. Belai juice majak. Chini Shillong ni takhuk bukhuk swnam nugwi belai juice kajak chwng. So khna, sai sinai na? Khna Alu Godam. Alu Godam, Shillong ni simi chwng ISBT. ISBT jora himlainai, 6-7 kilometer. So, joto Shillong ni khajani takhuk tei bukhuk song, norok jara o je historical movement ni part wngna hwnkha khe jottono, watwi phai tongkha, jottono khwna 9, 8:30 theke 9ta ni bisingo no jotto norok ready wngna bagwi no kobogo. Loge Akhil bo tongo. Akhil kisa sadi. Khwna jotono kaisa koimung chini Shillong ni All Shillong Tiprasa tai YTF, TSF jotono TCF khwna by 7:30 gathering wngnai chwng Alu Godam o. 7:30, 9ta ni simi chenglainai. Hwnkhe chwng 7:30 ni hoite gathering wngwi by 8 o'clock chwng move khainai oro. Hambai. Hambai. Yang bukhukjwk bo khoroksa phaijak. Yang chini chakra sati hwnwi tongphaio. Borok silai twinai, desh no rokha khainai. Boni bangrao no desh ni sima, desh ni joto kisu problem boni bangrao no sotwi baljagwi tong hai se. Hwnkhe tabuk boni hai bangra kwrak logi tongma bagwi belai khe sato tong hai ma tongo. Watwi ni bagwi baksa, Shillong ni watwi ang khe to watwi manjak hwnkhe kuno problem wngjak ya. So bye, thank you. Tini Alu Godam sokna swkang gana gini o ang tongnai. Hwnkhe jara malainai, kok salainai, jotono phai mano. So hambai, thank you.